Terus melengkapi roster untuk musim debut di IBL, West Bandit Solo kembali mendatangkan dua pemain. Mantan pemain Satya Wacana Salatiga Cassiopeia Manuputi dan Andre Andrianto resmi diikat untuk memperdalam skuad yang sebelumnya kedatangan Fadlan Minala serta Alan Asadi. Geliat perpindahan pemain jelang kompetisi IBL semakin panas. West Bandit Solo menjadi tim yang paling gesit berburu pemain. Setelah mendatangkan pemain senior Fadlan Minala dan Alan Asadi, tim debutan ini baru saja resmi mengikat dua punggawa Satya Wacana Salatiga musim lalu. Cassiopeia Manuputi atau Cio dan Andre Adriano resmi merapat. Kehadiran Cio dan Andre semakin memperdalam skuad besutan Japriki. Keduanya mengaku menerima pinangan West Bandits karena berhasrat meraih gelar juara. Dan alasan saya kenapa kesini karena saya suka dengan sistem apa yang dibawa sama Coach Ricky dan juga ditambah Andre, teman lama saya dari Satya Wacana juga ikut bergabung di West Bandit Solo. Pengen punya pengalaman baru, tantangan baru, pastinya juara lah sama West Bandit. Saya yakin pokoknya kita satu misi, satu visi, semua mau juara pasti bisa lah. Target harus paling tinggi kok. Selain kedatangan pemain baru, West Bandit Solo juga masih punya sederet pemain berkualitas yang diyakini mampu kompetitif di kancah IBL. Sebut saja pemain kenyang pengalaman Mario Ferdiansyah serta talenta berbakat Rio Disi. Tim Liputan Kompas TV.